今天简简单单的做两个菜，就是这个玉米加上这个西芹还有胡萝卜。他到底不不要把它点？因为我知道你喜欢这个，但是你不喜欢这个，我知道啊。这是中午剩的，然后今天晚上重新炒了这个土豆丝。小兰妈，来了吗？来吗？今天星期六，哥哥的脚痛，他没办法跟我一起出门去拿昨天晚上我在网上买的一些菜。我姐夫跟他一样的情况，他告诉我他现在不能吃肉，不能吃鸡蛋，只能吃青菜，所以这几天我们都会吃的比较清淡。我在网上买了很多青菜还有水果，有一些水果它是可以吃的，所以我现在下去拿水果还有蔬菜。然后这几天我们都在吃素，就不做肉了，看他情况能不能好一点。然后昨天晚上我姐夫也从老家寄了一点中药粉过来，然后等一下中午吃了饭就安排哥哥吃上，看他能不能缓解好这个症状。他因为他一直说很痛很痛，痛了好多天了都还没有好。我现在去一楼拿菜，刚从楼上拿这个菜回来。你看我买了全是蔬菜还有水果，在网上买的这些都比较便宜。你看这个樱桃那么漂亮那么大，还这个才网上买才十几块钱一份，如果是在百果园买的话，这个至少也要49到59左右。看还是很好的，400克差不多一斤了。还有这个奇异果也是，这个奇异果的话再怎么样也要5块钱一颗吧，但是这个的话才3块钱不到一颗。然后买了全是蔬菜，全是蔬菜。现在我就给哥哥炒点蔬菜吃，他只能吃蔬菜。你蔬菜蔬菜啊？你做什么？像你这玉米。玉米，玉米、红萝卜，还有这西芹来炒，然后这几根兰等一下也炒。你要喜欢吃生的还是 cooking？ 喜欢。这个。OK， 好。全都是第二样。Assalamualaikum, hari Sabtu, teman-teman, cuma di rumah, kami nggak keluar dulu. Ini Shenzhen. Huizhou. Tempat kami ini udah berangin. Kadang panas, kadang berangin. Soalnya udah masuk Juli. Sudah masuk Juli ini. Sungsan meng na, bu shi yao qu ma. Ni jintan zu fang shen ma? Zhege. Bu shi. Beide zhege. Mi fan. Mi fan.你不喜欢陪你去啊kita tunggu istri masak, kami makan bersama nanti. Kami gak keluar lagi teman-teman, soalnya ya masih ini masih gak enak saya untuk keluar-keluar, jadi masih di rumah saja untuk minggu-minggu ini, gak bisa kemana-mana soalnya.Saya masih pakai ini teman-teman. Jadi 3 hari yang lalu itu saya pakai ini, habis itu sembuh 2 hari, saya ngantor pakai ini sehari, habis itu jalan, cowok jalan, sakit lagi pakai ini lagi. Jadi insya Allah lah hari Senin saya sudah bisa masuk lagi lah, insya Allah. Soalnya ini kemarin, hari ini saya nggak pakai ini udah bisa. Yumi jagung.什么？有没有加工？Indonesia 有加工。
Yumi. Yumi. Ya situ jagung. Oke. Yang ke cai. Oh, cuma dua sayur.我看不到。哦，是有是有。今天简简单单的做两个菜，就是这个玉米加上这个西芹还有胡萝卜炒一个菜，然后这个紫甘蓝这么大，我就把它切成两半来炒。因为姐夫说了只能吃青菜，所以只能这样子炒。其实放两分钟会更好吃一点，但是这个是豆子做的，所以我就不放了。我觉得还是抓个辣椒才好吃。在哪里？apa ini? Oh ya yang tadi, brambang goreng. Mei you me. Hujan ternyata pagi-pagi sudah hujan. Pagi ini kami makan sayur aja ini, nggak ada daging. Yuk. Makan dulu teman-teman. Kewo untuk mie pan ya cuma. Mie deh oh, mau bu oh. Di luar hujan deras. Terusnya tak, terusnya untuk hai gongju demo. Untuk apa ya gongju demo? Rogos Sinjiro. 那边公司、嗯、对，我不知道。你很多摩托车，很多摩托车听。They are sleeping in this 宿舍 also in here. depan itu perusahaan yang elektronik gede tuh teman-teman. Wicho, perusahaan Wicho elektronik bisa kelihatan dari sini. Katanya istri di sana ternyata perusahaan itu juga punya asrama untuk karyawannya. Makanya kok saya lihat banyak sekali. Saya belum pernah lihat, soalnya pagi itu biasanya saya kan gawe. Nah itu saya
belum pernah sekeliling ini kecuali istri. Istri kan sering udah di rumah terus, jadi tahu daerah sini itu apa ngapain gitu ya, itu tahu. This moment I feel them home, you don't feel them home. Oh iya lah, ini soalnya lah, pengah. Iya, pengsan. Was I pink again, sih lo. Gak bu gak? Ya wes. Kaki tuh saya masih sakit, itu masih ditumpuk kakinya. Bicara. Enak teman-teman masakan istri. Haucok. Haucok. Enak. Kakinya enak. Meskipun cuma sayap tapi enak. Gak tahu di bumbu ya apa tadi. Karena aku tahu kamu suka ini, tapi kamu tidak suka ini. Aku tahu. Aku suka juga. Kamu suka, kamu bohonglah, kamu suka. Kamu tidak makan, kamu suka. 我喜欢的就多，我吃，你吃多。 Makan mama, teman-teman. Bismillah, menunya sama, cuma sayur. 这是中午剩的，然后今天晚上重新炒了这个土豆丝，你喜欢吗？你喜欢的，你 ask me。Bismillah. Gak tahu ini kok hari ini cuma sayur. Benernya ada daging, cuma gak digoreng. Istri cuma goreng sayur katanya. Gak tahu kok katanya biar saya cepat sembuh. Tapi udah enakan, ini udah bisa jalan. Sekarang udah bisa. Cuma lari belum bisa. Jalan udah bisa. Kami nggak bisa bikin video konten di luar. Sebenarnya kepingin sekali keluar. Nah, satu minggu di rumah ya, gara-gara sakit. Jadi istri juga nggak bisa keluar. Jadi keluar cuma jadi itu beli sayur itu keluar. Ya selebihnya di rumah dulu. Full minggu ini nggak bisa ngapa-ngapain. Jadi hari ini videonya cuma makan saja teman-teman. Soalnya aktivitas kami ya di rumah cuma lihat TV, makan, komputeran itu aja wes. Hari selama liburan apa? Selama saya sakit ini ya itu aja wes. Selama selio ini ya itu nggak bisa kemana-mana ya. Ya itu aja wes rata-rata. Soalnya istri keluar juga. Kalau nggak sama saya tuh males juga. Saya 我觉得我今天晚上应该称一下体重。陪你吃一个星期的素，看我能不能瘦点。嗯。能听懂我说什么吗？不懂。哈哈哈哈哈。我还是挺肥啊。 Guys, kalau kena musibah ya nggak bisa kemana-mana. Ini baru pertama kali saya seperti ini di selama di Cina baru pertama kali. Soalnya ya. Ya kecapean sih, terlalu capek memang kemarin itu kerjaan juga ya, di kerjaan juga habis itu jalan-jalan juga istri juga minta jalan-jalan, soalnya saya udah bilang istri capek ini nggak bisa jalan, katanya jalan aja ya wes, akhirnya seperti ini. Biasanya kalau udah capek kerjaan gitu ya satu minggu full itu saya di rumah gitu. cuma saya kasihan juga istri, soalnya Sabtu Minggu kan memang waktu keluarga harusnya kita pakai keluar rumah, jadi ya saya paksain aja. Ya memang ya gimana lagi. Ya kita aja teman-teman. Assalamualaikum. Jadi makan aja videonya untuk hari ini.